pini ni tum dak lang nirjarong dancing timung arong sini tum dak mass joining a program dolo munit ka cetong bang surita sose lapen ke BJP pen loksi dak APHLC long nang join dun lo rong krehini amunit atum lapen adona bang ebang don pharo ke thom ra flikep sose lapen amunit aphai ke suri sira krehi pharo hini sose amuluk ne rito malong pini APHLC long nang join dun lo lapen nang join dun kang tung do ulang pusi berta ko nang letu pini ledak karbichot kali rengma ta dolo rengma nagata lapen adivasi atum ta dolo lapen akhe kapre tum dak ke do adim atum an ke garo tum ta dak dolo pini lapen nili tum chini lo APHLC labang so ron abang ke labang so election ke do ron abang ke ni tum highway po lapen APHLC K lapen long ri apan kacerai asai ke claim vek po lapen ni tum si claim high shot lapen ningje ta high shot anut ka pre ke high he pen claim ta high he ka ningje lega high he lo te ke claim lega high lang ma la tu ke lapen lab don rong krehini ang bong government sakori ke long ke bang hini ve da non anta sakori ta pipe la tum phan munit tum phan papi duk vere da karbi tum phan adivasi phan naga tum phan rengma tum phan garo tum phan dak papi duk vere karbi tum phan da papi duk vere da Tang ke sar patu ya por lumbajong la TCL bang kurong farsang ne timu so ne la bang so amnit phan raikom sai ki tum kinep kang nang ko na puthak nang lehin pen kilo reply pi la ke la bongo sena RSS tum kapin khat ateng pen la BJP karbi tum ki ludun halatum arisim che plang dun si karbi hijan se kache arrest dia phansi ke claim arrest lo sita la son thak thak akahe no muchot ke BJP dum se claim lo lage alang li phanda kidnap lo kente halaka kidnap dum phan arrest lo ma arrest re kente la matsi alang li tum ake chok che si ke claim lo amasi ni li tum APHLC tum da thur pak nang kok lo la amasi hala ko rong phar body ojet rong phar alang li phan police tum non lu to at lu release to at lu sita muna chohan phan ke BJP tum non an arrest hai helang la IT cell along ke do akar bi tum ta muna chohan birudhe ke thang na ningje ta hai helang la pen arrest ta hai helang therak me dia la muna chohan arisim si la tum anda karbi tum hangdun jo do BJP long ke do hangdun jo IT cell ta hoka do vi tum anta muna chohan risim si cheplang dun thurong lu therak me akam la bangke tang ke sar non social media long ko si viral du lang je na tum kedam tangar ni tara basalong la so alam puthak kilo nang lehin pen reply pi lage viral ulo da thike munit ke cetong lak si bakdo ke di nang litum jok ra thek long lo ni litum poisa lagi pira ke van da kali gari da hayar pipe amethang se bang ke wang lage athema non ke chini lo tribal atum an chelang pet si che song nang yi po bang chelang pet chini pet lo lama si tribal atum an arnisi ha tarabasalong ewang pet lo lage ninga rong ala APHLC tung ipuke lage inglong aso tum anye chelang pet nang po la long khilonjia ohomia tum lapen adivasi tum ke neli tum chelang pon pet po kopia posi chelang pon pet po athema labang so schedule district po adivasi tum si ke long pa prang lo itum prang lapen aron ben ke alang litum ta schedule tribe nangji lapen ahom dang ho khilonjia ohomia tumanta schedule tribe ke plang at nang ji pusi nelitum hakoben nagalang lo conversion no posi akaprek alam ning yedun rong chot anat lo ala tum anta itum tribal amunit lo la posi nitum chelang pet nang yipulo DNA pendel lang dam lo te itum akhe ijat pet lo la ohomia khilonjia long ku satum ta do rasbong sia tum ta do lapen hala kia kosari ho
la son kalila lada ha mes ko sari pendak etum nili palong dola buru tum talo la penhala hajong kalidak son arnisiat elito tengal ko sari hala tum antan nilitum long si dolo itu ma kai si vet le mongolia na kai sai se ilitum la puyo tribal la kai sai se bang yok ta la si chelang lo kente a kai si chelang lo kente kado ipir thia dang ta brahmin tum da bang a kai si chelang lo la sinon da nai tum thek long ke di itu ma chief minister brahmin port la si brahmin tum man si appointment piver titi kente alang lita yad vet lo la tu itum la si nilitum APHLC tungge la si ke claim lo chelang pet po ni tum bangge tang te non thajong ASDC tumpen lam thar ju ponong common candidate chong wai the khidat private tum ke pola bang so pothak nang lihin ben pilu pujige APHLC candidate ke common candidate lo ke adema APHLC polete all party hill leaders conference pulo ke APHLC candidate ni lige common candidate lo tribal atum phan ke alang litum si nang si kroi dundi puchon nat lo lage la pen alang litum ke long da chua batai council hut ke long council election hut ke long ta surikre throkwet bu adang si pen ke che pen kadu ve pen ching rum pet si alang litung ke che atum alang litum along dun bom yilang ko si kamatha dun delu bangai ke chia tungge lage ka tribal tum ha pivir dia phan lok se claim lo pot ASDC long dun delu lage la pen ni tum APHLC tum along tanang dun nang ji pun ni tum puta pupe ke chia tom bangke pini dak arnam lang pi homosti arlo dak lang nirjalong pini MP candidate sarjai ka thar phan kang thum karni la pen an parta dak tum che rok tok la bang so mai ki bi pon thege pot ke pini arnam lang pi arat lang nirjarat phana churulo la pon na rat dak che tong thege pot APHLC asong pen amai ke la pon na rat ke la ke dulu athema ni tum ke ha char pen gari motor toipo eng thumane taim bu ni mate asi dak la puson la rong ni rong thom pen ka pangrum la puson se rat ke pangrum bom si la pon rat ke dolo asi churo lo dak lang nirja la pen te bok terai arat ke doana phan sita me lang litum da bangso song phan ke kroi itum ma candidate phan ke kroi pen pini dak na churu mo tek po churo lo sinon ke bang GMP kili ga hut ke ni li karbiang long rat phan is it hevet ni chuni ring tung achuni ring tung bang la hello ini tum karbiang long ke la hemprek alam penan si tum patsu choti election ta rapen rara tum tala salam si munthi chot si pini pen ke tum karbiang long ra tum kamatha isi ka chela nang bang la hello sonni alam si tum tha nang po hemprek e sonver ke dorde lo hemprek la pen inglong ara ra phan ke rai kom kuma tum singani ye dak hai la bang nang kok po sik chidula ron teng pen inglong ra phan ke rai kom hai tum komat lo la bang charju nang kok po la sonni hemprek la pen la tribal protection possible inglong ra phan ke rai kom la sonni ke la ke akenang sot isivet lo alin lin isivet nang po labang adi to chetang po bang alilo la hi la sonni ke la ke akenang sot lo apot si pini karbiang long arat ka munthi nengi bangke pini BJP le punon congress le punon hemprek lam pen ke election se pathui chot la pen inglong ra phan rai kom nangi buke pini ni jai he kiche ke be to phan namen thanang po trading license beha bepar ke claim jia ba sa tain thanang po putani ji hai he apot si pini APHLC asongan vetlo la poson kama tha hai ka ninji hai ke apot si non ke bang GMP ke le hot bang ke sar jai ka thar la pen APHLC song phan PC pa hai po bang ma tha thenglang ko po la bang ka nang sot lo kali pulutang te none thi do thulang BJP Congress along ke la ke Bihari tum ta doji bongli ta doji la pen kape khai ta ke cepat tum dun pola ke bang klaive si doi ante APHLC song long ke Bihari bongli ke bang be dei hello ante nile tum ning the ma ning thelon te eme thang ke si pa ning thelo la pen inglong rat pa ning the dam lo anke halapu Bihari bongli tum ka chingrum long se koi tum kar bera tum ta inglong sut na hapu si ko chingrum thurong lang lo tang de la ke ning thino dak ko la si non la kaninje hai hut kaninje kang tung hut le kar bieng long ra tum ta na che tudun
ache tu dun pak lu tang te tum haidet po la se la hello bini kar bieng long ra phan chuning rike la pendak lang nirja arnam nang pera ra phan te tum hien pen bang ke churu bang pa jirlo Tapi saat tu dia por itu Facebook along kengong lo je lumba jong lo hala IT la langsung kan rekom sai ki tu kang kinep kang nang pom tak nang lihin ben ada lam pacini di masa la kinep kang nang putha bang nili puji bang pu hala me thanga keng tong chibi ko se bang keng tong ke jong dun poson se mandel lo alang li tu bang pulo hala so foto pini ke dir lang no mate di la ala arjani si dir dat pulo pini bin chong dat pulo la so posi ning ke oi ben si ason klen ni posi kes bang pitel lo ante alang tum klem ante di nili ka jung tung bang ke alang na klem lo kente jong si pini hala rong phar sang ho phan pini ne pon check lo kes pitel lo son klen dat pot ante hala alang li tu met hanga amune panda chinep check tha people lo son ke thak nang pokente lasi lagi kerta ngasal klen nang ni kumane phanjong sila son klen nang ni pulu tang de phak te ni claim rapet nang pu none kumane phan ke nang ni pini party song pu men pensi me thang ke si pan ka chi ber bang la chok chi lagi la si me thang keng tong chi bi kok se bang keng tong ke jong dun la so bang ke la ke chok chi pig lo lagi ke si pi hala munna cho han pu ko ane pini kang ton kang thi case pi hailo mante la son do lang ini tumlong ante aron re pen ante tumalong le phelang cherai pini sarthe phang cho long le cherai pi det ningkan thong kep halafan kupilo glem hai gente tulira nong hang ke hai pini eme thanga kar bi tumhan pinep check jel thap thosi ning tangu po chebe klaing pumma lage jok ta gun lake usumar phana de phagini ra thek he lake thengra ko ne lobong panu pula son aleve mati lake nang le jong si kang tang chebak langi pro tang de pini kar biang long rar ki sung pajok phod nang le phaning tang open nang hokji sita kumani aphan duk that boy der aphan kumani aphan nang li pu panep check lake nang li phaning tang open nang hok he lake nang le binong ke ka phiri hektik bang lo ka phiri posina ni panep check lo lake nang li lam ben than pari ne da lo pu ne da lo lake thek del lo abe thang tum bang la ta claim poson den ni thang na pudun thai ve ta me thang o chu claim vek mati la sila e chok chi se pini la halo ni puyu bang ke la so pane check bang la ka chok chi piglo ame thang keng tong chi bi ko se bang keng tong ke jong dun pusi punang kok polo